Mizoram ge civil society amana Mizoram ge meeoising Manipur da changlakpa matamda ILP check toubiganu haina thamlakhiba wapham adu chatnaba yaroi haina Manipur ge Chief Minister N.Biren phongdokre wapham asi lamdam asida ILP chatnaraba matung madubu mapung fana chatnahanba ngamnaba facial recognition system launch tawbagi thoramda phongdokhibani CM Secretary ta pangthokiba launch tawba aduda minister kaya makok thongba police officer kaya amade ILP gi meoi kaya saruk yake launch tawba aduki saruk ama oina camera mounted mobile monitoring vehicle ani amasu Imphal West amade Imphal East thamnaba lamthake hiramasiga mari lenena Chief Minister N.Biren phongdokhibada Imphal International Airport amadi Jiribam gi maphamda camera mari thamkre makhatana border area oiribam mafam sing amade tongan ba jaga sing da thamnaba sem saba loire lamdam asida ILP chatnanaba ayaba pirakraba matung madu mapung fana ngakpa ngamnaba anoba technology mathau tarakpa matam maramna asigumba thorang asi paikhatlakpani Myanmar ge hosik oiriba irang asida Myanmar dege lanjailakpa mioi lising aniga chamrirom mafam chaba yengduna thamnaba sem sare masiga loinana Manipur da Mizoram ge che paiduna Myanmar dege changlakpa mioi kaya yaure maram asina Mizoram ge civil society amana Mizoram ge meeoising Manipur da changlakpa matamda ILP check tawbiganu haiba wapham adu chatnaba yaroi lamdam asida mitop changlakpa Kangdok na bahonariba sida lamdam asida lairiba meeoising nasu cooperation PBU haiba wapham phongdorake hairiba areas border areas 400 398 kilometer gumane free bars ladies saman khadana lady free the thado race aduna free momentism cancel torga thamgrabani hana kilometer tratuka changal lamba yabdo modu withdraw to hongrabni adubu effectively deal to ngamdri illegal immigration gi se aduna madu gi damte ne koina hosi yam kanna UN try to no riba mayams hosi phawda hana leiba 400 mo mane aduga 2400 ama gumba ma identify to bune punna nearly 3000 gumba de koi identify to masi yam hen leiramani haibi ge koida sungna bole aduna masi gi si da ina hajaning masi da Manipur ki miyamna maroina concerned districts hariba illegal immigrants si changakriba changaiba or changakpa yaba mafam singna laibiriba praja singna in the larger interest of the nation Bharat ki security ki aduga Manipur state ki security ki yangbira kanda hariba singja koi cooperation pibiraga changaiba singa mayam adu phajana koi da puthokpiraga sinabiraga koi moi mafam chana Thambayanaba biometric na single lower Thambayanabagi Kudung Sabadu PBU Haidana Masimaga I am the appeal to the